Viimasel ajal on linnapildis kahte liiki inimesi. Need, kes kõnnivad ja teised, kes justkui hõljuksid teistest inimestest mööda. Täna vaatamegi, mida on selle jaoks vaja, et niimoodi teha ja kuidas saab. Tasakaalusõiduk on enda olemuselt väga lihtne seade. Tal on 2 ratast, üks kummalgi pool. Tal on sellised täispumbatavad rehvid, mis on suured 10-tollised. Ja ees on tal sellised märku andvad LED-tuled. Siin on 2 indikaatorit, millest üks näitab akuseisu ja teine näitab, kas laud on sisse lülitatud või ei ole. Juhul kui see tuli on roheline, on kõik hästi, juhul kui see on punane, siis on midagi halvasti. Ja ka sellist 2 nuppu, mille peale õrnalt vajutades laud aktiveerubki, siin tuli süttib ja on näha, et tegelikult ratas hakkab käima ka kohe, sest et laud on praegu nurga all. Ja siin all omakorda on laadimispesa, see on väga lihtne ja siin on sisse või välja lülitamise nupp, aga ka 2 kõlarit, kus saab Bluetoothi kaudu lasta näiteks muusikat. Nii lihtne see sõiduk ongi. Vaatame nüüd, kuidas sellega hoopis sõita saab. Tasakaalulaud koosneb 2 poolest ja neid pooli kallutades saamegi me pöörata. Tasakaalusõidukiga sõitmiseks on olulised 2 asja. Üks on see, mis jalanõud meil jalas on, need on kindlasti kontsata. Ja teine asi on see, et laud oleks sirgelt meie ees. Sellepärast, et talle peale astudes peaks meie jalg minema sirgelt siia peale, kindlasti mitte nurga all, sest muidu hakkab laud sõitma. Kui me nüüd siia niimoodi peale astume, siis tegelikult oli ju päris lihtne. Tasakaalusõidukiga sõitmiseks on tegelikult vaja väga vähe. Kui me kallutame enda jalgu siin peal ettepoole niimoodi, et hõljuklaud pöörab ennast nurgal ette, siis ta sõidab edasi. Ja kui me teeme sama asja tahapoole, siis ta sõidab tagasi. Ja hea on seda teha niimoodi natukene kogu kehaga, sellepärast, et muidu ta võib väga lihtsalt alt ära minna. Tasakaalulauaga pööramine on samuti väga lihtne, ainult et nüüd me ei kalluta ette mõlemat jalga, vaid ainult ühte. Näiteks, kui me kallutame ette parema jala, siis ta pöörab ennast ümber vasaku jala. Ja kui me teeme seda sama asja vasaku jalaga, siis ta pöörab ennast teistpidi. Samamoodi saab seda tegelikult teha ka kallutades jalgu siis vastavalt tahapoole. Siis parem jalg taha viib meid sedapidi ja vasak jalg taha viib meid teistpidi. Täpselt nii lihtne sellega sõitmine ongi. Ja minul võttis sellise sõidu õppimine tegelikult vaid mõne minuti. Lähme nüüd vaatame, kuidas sellega reaalsetes oludes näiteks kesklinnas sõita on. Filmimisel on tegelikult hoverboard suurepärane abimees ja kui on vaja kiiremini sõita, kui näiteks autojuht on ees ja ootab, siis see on väga lihtne. Kallutad natukene ettepoole ja vaatad, kuidas kaameramees sulle järgi jookseb. Siin vanalinnas sõitmine peaks olema justkui väga keeruline, sellepärast et ega see tee siin väga suurepärane just ei ole, aga tegelikult ka siin manööverdades ei ole see üldse väga keeruline. Praegu me sõidame muidugi mööda sellist väga lihtsat maastikut nende 10-tolliste rataste jaoks, aga kui minna üle natukene keerulisemale, siis natukene küll raputab ja põlvest peab natukene lõdvaks laskma, aga ega seegi ei ole midagi üle mõistuse käivat. Ja suhteliselt hästi saab sellega ikkagi edasi, kui siin just ees mingisugust linti ei oleks. Meie käes täna olnud mudel on kindlasti hõljuklaudade lipulaev, sellepärast et tal on ülisuured 10-tollised rattad. Peale selle on olemas ka 6,5-tolliste ratastega versioon ja 8-tolliste ratastega, mis on vastavalt siis natukene odavamad. Ja need kõik ühendab see, et müügil on nad igas Fotopointi esinduskaupluses ja muidugi meie veebikaubamajas.